tahun baru ma di Suderua Surya. Selamat tahun baru ma di Parhala Donami. Saputau na buruki, oh mau puji Tuhani, ai diramoni hototong, ikudong gagiko, ai diramoni hototong, Yesus saya sirohan, aia sengkan dibasan, museni tangan baruon, binasa uriang tokong, museni tangan baruon, binasa Marite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni ton di perbadia, nat mo palangit dot tanoon, amen. Aho do alfa, aho do omega, bonana do ujung na ninna Tuani, danga dong dot na dok kian, dohok naro, pargogo na sumurung, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, sian asin rohamdo ubain saat hami tu tahun na baruon, hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun nasal pui, saya asi maroham, saya ulang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasan tahun na baruon. Pasu-pasu hami rodi akka ulaon na denggan, nahula hami martehite guarmu. Alay nagumodang pasu-pasuon hatam na badai turuanami. Asa gawe na baru ruanami. Asa termasuk ko hami tubo dua ginjang ya sudah ni bual nami. Amin. Hudul mahita. Tatangiyong mapatit ni bata dari mingguon ima natasurat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamuna hinaholongan songototong di panglumuna na sailaon unak kola juppa di hamuna au lamsongoni ma dina padao-dao au mardonga berdohot lomos ni roa ulau kamu ma hada halua munai tajalo magogo siat debata rak maita martangiang ale Tuhan debata saya pargogoi mahami maulau no bar tepatit mi amin.
Tataputi madosatta jadopan di debata martangiang mahita. Ale tuan debata na di banua gijang para siroha na sumurung. Hupar hatutu hamido holan alani asinoram na mangudut ngudunami 1 tahun naib baruon. Gudang do dosa hula hami di tahun nasalpui. Marhiti hata ng pambainan nami. Say unang jolotaba. Saya pasobu mahami mangulu. Kami di tahun naib baruon. Paubahon rohanami tulomo ni roham. Di alam roham do asa maraposan tuho hami. Ay hodo bonana do ujungna. Guru di hodo ngulu nami. Alai sipata do naing guru di hami sa guru tu lomo ni roha do pakiran nami hubaik kami. Molo tulus ni nahu pasita hami sipata lupa do madok molate tuho. Jala molo so saut na di roha nami kay madele do hami jala manarita tuho. Ale Tuhan, paingot mahami manadda hagalion nami. Asa say toktong hami marhaposan jala marhaporusan tuho. Say urubi mahami paubahon roha nami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panggulu hami do alani guarmut na badiay. Ale Tuhan sa si moram di hami halak na dangolon. Amen. Bagabagan di bata taringot tu hasani do satta. Songonod do hatani Jehova una kumabiar ayaw do siluoko. Nunga pola hujo guarmo au napunaho. Hasang apa ma di bata na gijang. Amen. Hudul maita. Turpu dari mingguon ima narsurat di Efesus 3 ayat 14 sa 20 sada. Alani kulopit do totu maradopon amai. Haroroan di nasa bangso, nasa targoar di benua gijang, nang di tanoon. Anggiat hobar tu godang ni hasangapon nai tileo tuhamu jolma parbagasan. Si parguguan jala si patuguon martehite todina. Asa maringanan Kristusi marhite-hite haporseaon di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marurat jala marojahan di bagasan roha naholo.
naing mamalohamu mangatusi rapdo salhu akan abadiai gajang na dot bidangna bagas na dot tibuna. Lahau tumadda holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa sahat Tuhamu sadok agogok ni debata. Alai tarpatupay bana do andul lumobisian na tapangido manang tapikiri hobartu hagugon na makoron di bagasak kita. Di ibana mahasangapon di tonga-tonga ni huriai jala di bagasan Kristus Yesus roh di saluhut sudut saleleng-lelengna. Amin. Songoni mahatan di bata martua ma akka natumangion hatan di bata jalan na pyoksa. Amin. Ko mahaporsyatay songon nahidat kundungat sa porsya di sadok portibion rak mahita madok au porsya idi bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan nagum palangi dohot tano au porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sadai iman itu ni si Maria nagagabea siaton di porbadia andorang sobubuan ida tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na may tarpaja do ibana dihaw pinarsilang na tuat tumutoru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon amanaik surgo lahundul siya mo di bata Jehovah amanay pargogo naso hatu dosani di sima ibana sugot tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akka na badia do desa ni dosa do dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate do dianguluan na sora suda. Amin. Udul baida. Tagi matiting na masa di huriata. Tapi kemati ting ni uriata di bagasan mingguon. Napar jolo guarni minggu ta sadarion ima minggu tahun naim baru. Do topik hasokalan dohot holong ni rohani di bata di ganup jolma salmen walu ayat sada 1 ayat 10. Paduahon par mingguon tahun naim baru sadarion minggu sada Januari 2020 pukul 10 WIB. Maringan gerejaon di patu pado para minggu tahun naim baru las papungu pelea tujolo do hita manupahi tu kategorial napo sebulung HKBP patuluhon kebaktian minggu pinabotohon tu ruas mulai hari minggu 8 Januari 2020 mar minggu songona somal do hita basirsia pukul 7 WIB
dohot bahasa Batak sia 30 WIB. Paupaton sermon pelayan ibadah variatif di hari Minggu 8 Januari 2020 pukul 10.30 WIB maringanan di ruang sekolah minggu di Patupado sermon pelayan ibadah variatif. Palimahon par guru Malua di hari Minggu 15 Januari 2020 dung sidung parmingguan pukul sia 30 WIB udut tata mamar siajar tuaka par guru Malua di HKW Mampang Prapatanon pinabotohan tu pelajar sidi asaria mandohoti persiajarani panopon pelian Natal dohot tahun baru keluarga tapasat ma pelian Natal dohot tahun baru keluarga marhite situa sektor tabe papituhon pendaftaran guru sekolah minggu hombar tu hasil sermon para doha HKW Mampang Prapatan nah di Patupa di Jumat Sabtu 1 November 2022 Puka utama pendaftaran guru sekolah minggu HKW Mampang Prapatan periode 2022-1-2024 dohot syarat boi mata bereng di warta jemaat nadong dihita paling lambat hari Minggu 8 Januari 2020 pawaluhon retret perempuan HKW Mampang Prapatan di hari Sabtu Minggu 21-20 Januari maringanan di Pondok Remaja PGI Jalan Raya Puncak Cisarua nang di Patupa do retret punguan ina manang seksi perempuan HKW Mampang Prapatan ina Hana ina Kamis dohot ina Deborah dohot tema menjadi wanita tangguh subtema togu jalat tongam parulosonna jala maras ni rohana sida di hari nasrosogot siapoda 31 25 pinangido tusude perempuan ina asa pasti dohot biaya Rp100.000 untuk informasi dan pendaftaran dapat menghubungi Nyonya Pardosi Lola Borutamba atau Nyonya Silalahi Tere Borusinaga atau dapat mendaftarkan diri melalui link https://bit.ly pendaftaran retret SPH Mampang Pasiahon distribusi almanak kalender HKBP 2020 Tusude ruas HKW Mampang Prapatan nanang manjalo almanak dohot kalender HKBP 2020 boima dipangido marhite situa sektor nabe ulang tahun kelahiran para dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni Uriata nomor ulang tahun di Bagasan Samenggon hidok hatani di bata di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon siapoda tolu ayat 16 pas 10 sadahon parhepengon terlampir kapelian hamoleteon dohot nasing naso jinaha dititingon taidama diharotas acara nadong di tabe songonima titing ni Huriata di Bagasan Nasamanggon tuhata mama masuk tong matang yang mahita ale Tuhan di bata na di Banua Gijang para siroha na sumurung Kupar hatutu hamido holan alani asini roham na mangudut ngolu nami 1 tahun naim baruon tahun 2020 tolu. Gudang dodosa hula hami di tahun nasalpui marhite hata nang pambahenan nami. Saya unang jolotaba saya pasombu mahami mangolu. Di halaman roham do asa marhaposan tuho hami ai hodo bonana dohot ujungna. Guru di hodo ngolu nami alai sepata do nang guru di hami sa guru tulomoni rohado hot pikiran nami hubah kami molot tulus nahu parsita hami sipata lupa do mandok mulai tetuho jala moloso saut na di rohanami gabi mandele do hami jala manarita tuho nang songoni di pakobasian nami di Bagasan mingguan ali Tuhan Parmingguan nasomal mahu lauk kami ali Tuhan garuk minggu bahasa Indonesia dohot bahasa Batak dungi ali Tuhan dongani hami membakatai soal pelayanan ibadah variatif di tanggal 8 Januari nang akaya nokon nami namar siajar bar guru malu ali Tuhan dongani mana sida dohot Tuhan aka guru sekolah minggu nang mendaftar hondirina lau melayani oleh Tuhan melayani oleh Tuhan nang di punguan ina naneng mar retret oleh Tuhan dongani ma panitia aka
nakobasi ali Tuhan. Tuhan di bagasan tahun na sobinoto hami dope nang sidalan nami ali sepa pasaba marohan nami ali Tuhan dongani hami mandalani tahun 2022 ali Tuhan. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi kami tuho malate madiho ali Tuhan. Amin. Mari de mahita hupa penguluan sada sadawi. Ode bata tunglongang doro aku molo ubereng nati nopami salut ditang hilap dohot ronggu maka tindakon hasan aponi marende Tuhan memuji ode bata sangat doho marende Tuhan memuji ode bata sangat doho iladani adaran do tombak marinde bidong tumasay sora usuni dolong sungai dot rura pamaritaon sangat di Tuhan marende Tuhan memuji ode bata sangat doho marende Tuhan memuji ode bata sangat doho olongi magani olongu marite Yesus natan silani anak sasadami ode bataku dileono manobus jolmai marende Tuhan memuji ode bata sangat doho marende Tuhan memuji ode bata sangat doho. Dame ni debata na sumurong siyan sa na roha, ima na mga ramoti, ate-ate dot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Selamat tahun baru. Turpuk dihita Minggu sadarion di mana tersurat di Psalmen walu ayat 1-10. Puji-pujian tu Jehovah, Edes sian si David. Ale Jehovah si gongkom hami, masai sangap do guarmu dilihat portibion, di patibul hodo amulyamu ro di atasnya kalangit. Garisian pamangan nya kadak danak, dot akka poso-poso di jadion hodo parangammu. Alani akka nama ngaloho
asa pau japon musuh do sitahi sudul-sudul. Maulahu tailion langit miaka jadi-jadian ni jari-jarim, bulan do bintang akka napinaulim. Tungahaman yan jol mai ubahid pola ditaringo tiroham iban. Jala anak ni jol mai ubahid pola di ebatiho. Umurang apalautik do ibana sian di bata di baiko. Alai di tali-talio ko musai hamliaon dot hatongam tu ibana. Di babakit hodo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangamu. Sudedo tahe di patuduko tu ibana. Akka biru-biru dok lobu sudena ro di binatang akka na diharangan. Pidong akka na ditoro di langit dot akka dekke di laut. Ro di sude na mengisir di laut. Ale Jehovah si gonggom hami masai sangap do guarmu dilihat portibion. Ong ni masalah. Dita kadang sapor siaon sona biasa di tanggal sada tahun baru jamitani purus do hijab. Bedi hujama jamitani purus KBP Pasal menwalu ayat sada 110 hasok kalon do tolong di roha ni debata di genep jolma. Amuna kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinahulongan akka ruas parhalado nak pertohonan ni HKBP di galup inganan. Perjolo situtu pinasa maha tau tu hamuna ganup selama tau baru ma dihamu salhubna. Na paduahon masayuli jala rikodo jinoo tu hita ganup asasian nasaroha ate-ate pikiran nang pakilalata tapasahat mauliati tutuhata di bagasa sadarion sada Januari 2027 maka mulateo tu debata situlu sadai paddonganyonna pangaramotionna ulaonna marmudu-mudo kita pangapulionna tu hita ujung marsak do palumehon pasu-pasuna namarragami noksahat tu ngulut tabe nak tu huriana HKBP manipak di tahun 2022. Nama naili hita tu pudi tu bagasa tahun 2022 ganup do hita obotosa songo dia do ni sia do pata mangalo jalan mangula songo naka anak do boruna na hinaholongan nai. Las ni roha nang arsak peta bolus do diganup gulmi ningolutta disido ibana madongan hita patau hita gabe siti dangina marhiti ngolu nang ulauta natar pasu-pasu jalan nagabe pasu-pasu tunahomali yang tamar sada-sada dijabu diulaon di persauran di patau do hita maka manako nakatantangan namaragami di patau do hita madungdung akan naik sidundungota nak pedang nak pedong naso apala sikop jaladang adong na duminggat siyan na tinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria daka ulota na maragami diragam ni ngul-ngul di patau do hita patu paulaon orientasi pakobasio di HKBP di tahun 2022 5 tahun kesehatan asal sadahi tadi jabu di huria di persauran nang met satu nobalga nang diaka ulot tabe aitu namiat di bagasan hasadao do palu mehono ni debata pasu-pasun jalanunga tai dai takas di perdalanan ni huriata namian di bagasan hasadaon tar pasu-pasu hut gabe pasu-pasu tapasah mauliati tutuhata pernikahan masai. Asari kodo ate-ate roha pikiran nang pakilalan nama dok mauliati adong jalamian totong dihita di bagasa tahun 2020 terlumbobi ala molo marasing siani tung maoldo terbaik kita mengadubi naik kosi adopata seorang ke anak ni jolma alai do dotong songon akka na porsea songon akka sisianna terlumbobi songon ruas do parhalado ni HKBP rohana digohi amula teonido patau hita
mengadopi namaol situ naikon adopata di bagasa taunon. Sonakka anak ni jolmai hita tadopi do mamukka tahun 2020 disadok pertibion resesi ekonomi. Terlumui di tahun 2020 sonang di patujolo ekonom pertibi na terbarita Ima Noriel Roubini sahala profesor ekonomi di Universitas New York di tanggal 17 Oktober 2022 itu majalah Time nama dok natado bido sada krisis ekonomi nama saya dok krisis stagflasi di guari bana ima krisis ekonomi na sodung dopeta dopi na selaun. Pandemi Covid sa polisia di tahun 2020-2022 na soharu masok dope saat tunwaing nang pe naung bahatan divaksinasi patuluon manang paupato tuaka nitutua. Porang Rusia maradapun Ukraina na makorhon tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi na lambat gele ya so gumale ido deba sibos sirini resesi ekonomi. Ngamangarade akka pamaretata di Portibionyan dan maribar pamaretata di Indonesia di tahun asalpu lau mengadu pisah. Alai dang apala taboto manang nangtuk hatawun ni bangsota mengadopi hamaolon ekonomi globalon. Benget mahita menangyakkan pamaretata asa diperbisuhi. Benget mahita menangyakkan hasadawan ni rakyat Indonesia dina mengadu pisah. Di sejarah ni hajol mau nuju masa resesi ekonomi masai bahak doa ka anak ni jolmai na manaun situtu. Terlumubi akka namar salisi polas satu hagut turun nama buat jea di tonga-tonga ni persawaran hajol maun. Tatanyakon gomos unang masai di tonga-tonga ni bangsota. Tabana songon huria HKBP padalan naung ditotopon di sinori godang HKBP 24 Oktober 22 nasalpu ima patupahon sentralisasi perhepengon mamuka sada Januari 2022. Lau patuku pakko basyota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP jalamanarihon ngulu-ngulu ni sude partohonata na goktiki doh pegawai na ditugason ni debatamar hite ipur HKBP doh pasauton program resort doh distrik nang hatopan sien na 10 sada rumang ni pelean di Ganup Huria di Ganup Minggu ima pilihan sada A per mingguan sada B per mingguan pilihan 2 per mingguan, pilihan pertanyaan, pilihan sermon kategorial, pilihan pertupulon, pamasu-masuon, perbagason, pilihan ulan nabadia, pilihan ibadah khusus kasual, pilihan hamulateon, pilihan persapuluan, pilihan bulanan tahunan, ipasakma, lumabakna di hari Rebu, Ganup Minggu tu pusat anak sentral, godang ni 55% di sudi pilihan ini. Lau manggara program resort distrik dohot hatopan nang perbalajon ni sadok panggulan nagok tiki di HKBP do panggulan ni ditugason ni eporus HKBP si 45% nari pakeon ni huria patupahon narikot tulau ni huria taksari honon ni Ganup Huria be anggaran resort distrik hatopan nang balajon ni pangula na mangula di si nang di resort parhepengon sentral nama narihon tu sialani nama satu hajol mau disadok Portibion ima resesi ekonomi nang ginoaran di gijang boy do tubu di rohata sukun taringot tu hatutuk ni sentralisasi parhepengon ni manggarar segara rota tu program resort distrik Atopan do tu perbelajuan Atopani. Na mangado pina dua nang kinorani ima resesi ekonomi do padalaton sentralisasi perhepengon itik kinasongoni do hamu akadongan tabba di Ganup naikon siedopan di Ganup pita di nguluta marsada-sada na tu meragam rumang na jala meragam atau wata mangado pisa
digoi hamulateon ma roha ta'ala akka anak do boru ni tuhata do hita naso pasobona mangado pisa naso marsigatung holat tu hatauon hasol maun sabing hita kana porsea ima hatauon na digoi keterbatasan alai dohot jalahok do hita marsigatung tong tu hatauon ni debatata pargogo naso hatu dosani para siroha dohot pardenggan basai apo sado tuhatai patau hita marsa sahalak mengadopi naikon siado patai jala patau HKP nama muka Januari 2027 patau pasada ulau nadenggan di jolona nong ditolopon sino di godangta di Oktober 2002 ima patupa sentralisasi perhebengon peringgason pahisaon do pahisaron nituhatai nong manirohita di sino di godang manotopon itu hita patupaon bain sangat di guarna bain hamamaju ni HKBP jala bain pasu-pasu di kanupuria nang ruasta gabi pasu-pasu tu bertibion marhite narade mangulaun hatana jala pit situ tudo hatana na tersurat di pesalmen walu ayat 110 patugu hita di pos ni roha na ta haringgason di nama dalani tahun 2020 di ngeluta marsada-sada nang di napatupa orientasi tahun pakobasion na dikuari tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2020 na mangurupi hita patupa pakobasiota sadingkat-dingkat na marhite sentralisasi perhebengon jalan na patau hita mamakai sadingkat-dingkat na nasana di palumeo debata tu hita ganup dia mai ima nama dok tu hita manuso hita maka porsiai jala mameok pana daun na bagas jala bidang taringot tu hadebata ni debatata debata si tulusa de ima debatana maka sokalhon na maka olong kan ujolma na sokal do debata na sangap namar mulia di atas ni ka langit digijang ni nasa nadong di hasyang anon dila pertibion alai dang hasokalan nabulut tu humal yang nasadiri yeso hasokalon ni libatai alai hasokalon na makaholongi hasol maunido dang hasokalon na padau dirina sian hasol maun alai hasokalon na pajonok dirina tu hasol maun do dang hasokalon na maka homol-homol waso na dong di dirina sabing yeso hasokalon ni dewatai alai hasokalon nama sagion hamuliaon nang huaso nadong di dirina tu hazal mauni tu anak ni jolmaido pasauto sakapna nabadia di hazal maun jalan marhite hazal maun asa dohot hata nazepek dohono ma hasokalon ni debata itu narikot tu hazal maun na hinaulongan naido dang hasokalon na naing medodoni hazal maun ani dodonan ni hamaolon ningul-ngulu alai hasokalo mabai jolmai nebui di ida dongan na jolma na somararga somarguna so tau gabi hazol maun na sangap hazol maun na arga di jolona di hazol maun na gabi ula-ulana patupa kasakapna na balga idona di padar di pesalmen walui taidama dina manghiutor di ujungna setu majalalam tugu maha porsyata di bana na patau hita madalani tahun 2027 sohon anak ni dibata do sohon ruas ni pamatang ni Kristus na parjolo ima di jolo ni dibata atik pesia tano do mulata jala mulak do itu tano lapatan na atik pe natino pai do hitaon alai di dibata nasok kali tung holong situtu do rohana milahita tukso mamolus do tikki moloso di patupai bana dua namangi huton tu hita jolma tu hita akan naong tinobus nama saya hargai marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus sada ditaringoti rohani di batado hita ahu ho hamu ibana nasida nang uju so taboto uju so tahilala uju hita sadiri pejok-jok dang tapi pikir-pikiri diri kita sendiri di batana sokali menaringoti di rohana taringot tuhita lau patupa na
koton ninguluon lau mangdio kita lau mamasu hita sian hatawonna naso hasu hatani ima debatatana maka marhasok kalani. Di atasnya ke langit do dilihat ni portibion asa unang menek roham mida dirim mida hazol manmi arga doho di bana daimanya papos rohatta menghadapi resesi ekonomion do pasal sentralisasi perhepengoni garhita jolma sadiri namar pikir bahak nai boy tapatupa am debatai masa diri memikir-mikir hita anak dok boruna nama sayar gari tubus ditaringoti debatado dirim dirita diriku nang diri nyaka do ngatta di bagasa tahun 2027 nagok hamaolon pos marohata disi dua debatado hita sahat tuna manongos anakna nasasadai di tongah-tongah gabe daging jala manongos tor di perbadia tu hita marhiti tordina mian di bagasak kita di patupa manopot jala nama makuling hita ujung medala ninguluon marhiti hatana nama napot hita di bagas tabe diobati di batado hita marhiti natorasta nama makuling hita di bagasan halabohon do tolong ni roha di bati bana do hita marhiti ruas punguan nang perhalado ni huria naro manopok do menangnya kok kita dijabu diinganan ulut tanang diinganan tamarubat nang dina dipakulingi hita marhite telepon do marhite WhatsApp dibati dibatado hita totong nang dipasok beri bata na tumibuli hita ibana di bagasan di habang sana hita di portibion alai dibati do hita dang holak kita naro jauh-jauh tu ibana alai bana sadiri tong doro mangibati hita asa di labung mi di bagasan dirim do ibana rade maho patawonna menghadapi resesi ekonomi patau hita KBP pasal sentralisasi perhepingon paduahon kita lihat debatado hita hamuliaon dot hatongamon atik petumoro saotik do hita syed debata asa bagas nidok na dihasi holi debata asa mian dihita amuliaon dot hatongamon nai asa dang jadi adong sian tonga-tongatan na patoru-toru dongan na jolma ay jolma na marhamuliaon dot marhatongamon siya debata do iya ibana alani unang tauloi ta ditaluhon resesi ekonomi hita sampai pola olo hita patupa ulaon na manegai hamuliaon dot hatongamotta nang hamuliaon dot hatongamuni dongatta nangolo hita mangalos manang ise madok tu hita naso tolap hita do naso marhamuliaoni unang talos hamaolon nasongo dia pedo do na patu toru hamuliaota unang gawe tagaris dirita unang tagaris dongata jolma balik sama hata na patuguon na babakiton toguni rohatama natadok tu dirita nang tudongata sihatahon sibuan optimisme mahita patuluan di babakit debata hita gumanggom akka jari-jarian di tanganna biru-biru lobu binatang pidong dek kesude na mangisir di laut sude dipatuduk tu hita dung leleng di persiajari akka padebisuk hata di babakit gumanggom masa leleng nungadabok be pangatusion na bagas jala sumitong taringot tuson ima panggogomion na sopatupa na sodinggan tu akka jari-jarian ni tangan nai alai panggonggomion na majaga hossado asabui manahan bui gabi panguluhon dang holan jolmai sadiri alai do panguluhon akka jadi-jadian ni tangan nai asabui marsudut-sudut makanguluhon hazol maoni laos ido siti opota dina menghadapi resesi ekonomi nunga dipasah debata tu hita akka singgo gomata asa sude marhite panggongombioni dapotan hanguluan dang hola jolmai alai do nang portibi nasasada natainganion
dot akanadong di bagasna masarikot do on peopota terlumuwi ala nunga tung di jolota marabulun molo sotuk kita jolma pasoton mohok ni pertibion di 10 tahun naroon iko gabe si gonggom na di halomot di batama hita iman na soholan mamikiri dirita jolma sadir sabing alai mamikiri doh patupa na ringgat tu akka natinopana nasingi gabe panggonggomi na majagaon akka natinopanay siyan akka panigayon na makorot tu mara doot asusan tu hajal maun. Marhite panadota haporsyata do posni rohata di debata na makasok kalhon na makaholongi hita jolma ima na patupa opat na manghuton tu hita gabe terbaik kita do madalani tahun 2027 nagok hamaulon ningolui jala tapatupa do sentralisasi perhepengon HKBP pasauton lomani rohana do jalasian huriana hina holongan naima manaringoti hita mangibati hita manalihon hamuliaon do tatonga tu hita do pabakit hita gumongom akka jadi-jadian nai tapabos marohat madalani tahun nagok hamaulon on tahun nagok haulio di tengah-tengah ni HKBP di bagasan jalan marhite sentralisasi perhepengoni lampatoku HKBP patupa ulana saman huria ni Kristus di partikian mamuka 2027 satu tiki namangihut. Amin. Selamat tahun baru madihita sudi tabi madlungat tangiang huria Kristen Batak Protestan ipur HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar artang yang mahita. Oleh hati Tuhan ilokotik itu kami di tahun baru sadarion sada Januari 2027 di tangyo kami aka nanang masa sa depan nami tahun 2027 jala bohama kami lau mangadu pisa soalnya ka program ni HKBP sentralisasi keuangan sawidingkan berdalan jala pasu-pasu Tuhan masuk dia nak rencana program ni HKBP oleh tema di masa time di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari kita papung pilihan. Tuhan bain mangolukon parbadiai magiho pate manantikikon
Nunga tatangihon hatani di bata napaingotan sangap dot tibul ni holong ni di bata dot asini rohana mangalinggo mihita marhite asangaponna. Dada alani habuyota alai holan asini roha ni di bata. Ito di perbedia leon matuhami gugul laho mameop asangapon dohot hamulion mi nani lehonmu tuhami. Nama dalani tahun 2020 tadalani bagasan panuturion ni todi ni di bata aporsaima hatan di bata nama dok ikon bohiku dongamu merdalan asa utogio ko tuhasonangan. Tanya koma pelata maledi bata amanami na di benogijang odo haroroan ni saluhut sileo leo na dingando na saulibasa na maliutus obasatami masih na nilhon mi tuhai pilihan nami tuho sejalo mega biwap na khusus di jolom pasupasu mejala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulon harajam di tonga ni huriam do di pertibion gue marhanai marhite hite tordim Assalamu tadhami gorang ni si lelon mi tuhami. Assalam girgir hai mantak moliati tuho. Marhite hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata na sumar mula na sumar pasohotan di bata na manotong rori sang lilingna na solo suda do katamu jaladang marpasohotan na ka ari-arim alai jepek jala nagabur salpu do tahun nami do ari-ari nami nga salpu musesa da tahun sian ari-ari nami alai dak salpu yang go asini roham di bahani upuji hai mahomar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami lani godang ni asini roham napasat hami tu bona ni tahun. Ase godang do dengan ni basam jalo hami manipat tahun nasalpui. Jalo hingot hami do isa dari on ope mauliate ma rohanami tu ho. Ala di pangulu ho jali ramoti ho hami. Dio kosi panganon do paruloso di hami jala di pas-pasu ho dan ulan di tangan nami. Akup ni leon di lokoro asonanga tulu nami. Jala di palu horo hami siap parmaran. Jala di ramoti horo hami di hagugutan. Otong di loko berita nauli manotong. Manodangi hami asasanga hami pau-bau rohan hami. Akup ni di lokoro apul-apul tunamarsak tunamatian. Saunang madilan sida. Bolo hingot hami sudi pabanan nami di tahun naksalpui. Namaila do hami noyang maradapun ho ala jujut. Magopo ari-ari nami dot asin roham hubai kami. Ope bisan di salpo kono yang tahun asalpui di hami. Salpu homa sudi pabenan nami na orangi jala sesama sudi dosa nami. Amin. Aliama nami
Na di beno kijang sai benar badia ma kuarmu seroma razonmu. Saat malam nirham di beno tongon son na di beno kijang. Leo matuhami sedarun hangulun siapa hari. Saya sama dosa nami song panisa nami. Ido sani dong namar lu satu hami. Una kami tugi tu pangujunan palua mahami sian panganggo. Pasu-pasu dari ramoti Tuhan Dewa Tama. Isodakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jalan sima rohana midaho. Idopakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jalan di pasoron madamena tutodim. Amin. Shalom Horas. Selamat tabar mari kita. Wamuna manami nanami di paradihami do si panganon di gedung songon makalason Natal do tabaru ni keluarga ni pendeta maliate. Jadi sona tapatupa setiap tanggal 1 Januari isoma amak padita do paralado do menyusul do akaruas masih jalan kami tanu mangedehon do 10 tahun dari barui. Jadi semua amak padita do nak padita do aka paralado huk mana dikuti do situa napasiu do akan jonami sabil marbar semaita mangedehon do 10 tahun dari barui. Salputang naburuki o maupuji turaki ay diramoti o koko undi kurot kagikon ay diramoti o koko Oh,